Bene, a inizio mi ho scelto questo evento Come di tutti gli altri Io ogni tanto vorrei vincere me uno Tu potresti farlo Tu potresti bloccarlo magari Ma io volevo giocare Non volevo fare Se tu che non giochi Guarda che schifo Ma lo so Ma non lo faccio apposta Eh no, chi è che si butta in una riserva di tu? Sei il tuburazzo che mi ha ucciso tre volte Prima e c'è rimasto l'ultimo Oh no, stop Prima lo fai Questo è un buon inizio di gara Non lo sento E' un buon inizio di gara Ci prendiamo tutti la stessa Tutti la stessa Ma chi se ne frega cos'hai te? La flash GT Flash GT Flash GT Flash GT Oh ma che cazzo video di merda Metti quelli di oggi Sebastian Metti quelli di oggi Ah, è quello che hai viato in prima Oddio, sì, ma un po' di quello che la cassa è proprio schifo Sebastia metti il grande ruolo Metti il grande ruolo Metti il grande ruolo Metti il pollicione grande ruolo E' quello che una lesbica Metti il grande ruolo Va bene, non lo facciamo così Come è possibile che abbiamo tutti la stessa Ma come Eeeh, uno ce l'ha modificata forse E' più di uno Sì Ma è stato debili No, ancora sta gara, no, la ricordo No, non l'abbiamo messata Ma te la ricordo Oddio Come? Siamo sicuri? Oddio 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 Ma scusa, abbiamo fatto la stessa cosa Sì, esatto Sì, esatto Sì, esatto Sebastia, ciao Non direi niente Ti piace arrivare in ultimo Oh, ma Mi piace in tre Oh, ma Mi piace in tre Oh, ma Io ce l'ho messo Mettendo tutto E' bello Stamattina E' bello Stamattina E' bello E' sì che ce l'ho anche E' bello E' bello Persona Oh, con C'era che si è E' un cararmato E' un cararmato Mi beco metri Faccio Lo faccio Volare Scusa Occhio Occhio Bene Io l'ho fatta bene Ma vedi Sì, è proprio la turma un po' più larga Ovviamente Sì, è solo le montagne Sì, è quello che faccio le gare rally così bene Sembra che sguomi Però in realtà stai dritto Ecco Sì, magari perché non è modificata Ecco No, non ho posto Juri E' parlato Arrivederci Ha parlato il cogliocchi E' che è che dai che è mose dure Che è mose dure Cazzo culo porco Ma è bella come gara, bella, bella Ma è bella Ma è bella Ma è bella Ma è bolla negra Chi è questo? Occhio, devi fare i 360 qua Dai, però Porca troia Si non vuol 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 Eh, rappresentare Magnezzo Ok Occhio, che adesso è free Ancuna Ma guarda io Dio, cacchio, che sto scendendo Eh, guarda io Ma nezzo, anche te, me lo orco, Dio Sistematevi, sistematevi Ok Ok, sì Scusate, non abbiamo fatto Ah, abbiamo fatto un orca, vacca Ma cosa è, oziano, eh Superami, ma non buttami fuori Grazie Madonna, madonna, dove sono andato Madonna, iampri Madonna, iampri Eh, oh, oh, va bene, però Oh, potete aspettare il prossimo giro Ma nezzo, già, puoi anche frenare Il prossimo giro, Matteo No, no, è questo, dire Ah Ma nezzo, non conosce il freno Per favore Molte grazie Beh, è stato un bel warm-up Adesso che siamo partiti No, cioè, loro adesso Adesso, aspettate che arrivi Niente Cazzo, niente Sono partiti Loro sono partiti Eh, vabbè Aspettate che partite Ma nezzo, un chilometro avanti Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Murizzato, ma nezzo Va bene, ma porca Ma scusa, ma scusa Siamo nella stessa situazione di prima Sì, no, è vero Siete messi bene Siete messi molto bene Ma lui Eh, ho cramato Questa cifra Ma Silvano Ma veramente Silvano Super Silvano No, mi ha aspettato Mi ha aspettato Grazie, grazie Magnezzo Mi te ne ha doppato anche senza far niente Magnefizio Ma io mi devo ricambare sempre Vapore Eh, ma poi siamo sempre dietro Mi dispiace, non volevo Ok Errori Eh, ma Sembrava che ci sono giunti che eri lì, te Ecco, succo Oh, ma io devo sempre arrivare Oh, ma c'è Samu Ecco, cosa ti dico Chi è che ciuccio? No, non ve lo dico Sì, è guazzito Eh Eh Come ti ha dito? Chi è che ciuccio? È il primonio Io sono giustato Io sono giustato Pizzicone di maniezzo, merda Quanti giri tra hanno, ok, bene? Oddio, no Oddio Oh che sorpasso Oddio Ampì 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 Spurca No Ampì Scusate Ma papà ho mai riuscito a volare non facciare Giu, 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 giu Occhio, occhio, siamo insieme Occhio, occhio, occhio Occhio, occhio Gingarena, gingarena Gingarena Porca troia Noo Eh, ma se sei fiatato Ragazzi, ragazzi Ragazzi Giu, dicono tutti Come? Eh, troppo bello per essere mai va in bagno subito ma l'aidero io sono andato bene non penso un arancione si mette il verde un terriccio devo vincere questa devo vincere uomo negro orgo dio scusami ma addio cavo guarda ti ribalti un attimo faccio bui madonna che culo orgo oh freddo vado a dire fiume madonna ehi ciao parla guarda guarda dio canto ma ogni volta ho sentito che ti ci metto con il mio punto vabbè preferisco ma non mi ha detto percorriva ma nel docane ma niente domanda ma la carta è bocca ai mani e giorni e sono l'ultima curva falle da uomo niente di un caro niente di un caro niente di un caro niente è passato tra marie come un po' non lascia qui qua vuole se prendi una scia speriamo che è un negro ah no iuri iuri siamo tre sono tre è un uomo correte via correte via che c'è l'uomo neanche cazzo ho detto che c'è l'uomo neanche dai se basse basse ma anche con due vai il bravo se va bravo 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 bravissimo bravi hai fatto un altro bravo hai fatto un altro bravo dai per un gespugliazzo cosa devi sgurarmi dall'avanti no eh è troppo avanti iuri l'ho giocata malissimo iuri c'è un quarto che è andata out of control è quarto posto bravo la sabastia mi hai fatto una strada pulita su quella curva salte non è vila sarà giù trova bella bellissima bella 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 sicuramente me la sono giocata bene se siamo noi qua guarda come è giù guarda come è giù che è giù si basta questo è ma nezzo vero non sei ancora primo? 69, 70, 59... E' sempre bravo, 0 e 0 e 8 Oh, grazie Vedi che mi sono impegnato stavo in Io sono 0 e 0 e 8, 0 vittoria Ma se ti fossi più gare così e non gare nelle meridionali! Cosa? Cosa? Non penso proprio Bap bap Mattis è andata cash CGot le macchine da prendere sopra leggete le macchine da panno Poi... Bafferchi, Gti! Ghi-zi! Bu-bu-bu-bu, facci il bitto di uno qui! Vai, a letto! Pongerti! Pongerti! Ma pur che gli hai detto sbogliati? Non muovere un arco! Matteo ci siamo, toto! A Dio... Matteo hai 30 secondi per entrare Vecchio non va Eccoti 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 Ok sono dei dei Oh no Che posso prendere? Cosa? Troppe cose No ragazzi troppe cose insieme Aspettate Prendete di nuovo la flash GT game Adesso è un problema Ah capatoio che non porto Scusate chi è che è stato Eh prima di me Puoi mettere l'audio delle scuoleggio se basta Non era questo Dopo Non è quello che Ti fengo La vuoi finire La vuoi finire Eh quello speriamo che era io Aspetta io mi accorso un attimo perché Oh Dio Eh quanta posizione Ecco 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 Perché vedi per la seconda posizione No Ragazzi bisogna burlo Scusate Scusate Girati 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 Seconda posizione Ti fai tirati Seconda posizione Yurinio Stavi tenendo Yurinio Bellissimo Seconda posizione E' un'esercizio E' un'esercizio Spastiano Poi se lo io sono andato dritto ovviamente Hai sentito Spastiano che è meglio Niente Parco Dio ho parlato Chi è il primo che magari Ha voglia di aspettare un secondo Anche per farebbe il comodo E se vuoi aspettare un attimo Che c'è Sebastian Aspetta un po' Oddio ma che cazzo Ma dai ma che curve è Ma chi lo sa Si guarda che besta Oh Quanto fumo in una macchina Ole Guarda su Fa scena Fa scena Muta Ah ciao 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 Buonizzate Buonizzate Matteo Porco Dio Cazzo Cazzo Sono sbagliato Ciao Matteo Io Vabbè Vabbè Scusate Vabbè Secondo posizione In Scusate Scusate Ma porco Dio Aia Aia Porco Dio Buonanotte tra i arabo adesso Buonanotte tra i arabo Buonanotte tra i arabo Cazzo Posso portare un sacco di contenuti Aspetta appena qualcuno Deve fermare Gino No Con il tempo che mi fermo Ciao Ma lei Ma lei Cazzo Aspetta Aspettate un'altra Ragazzi Ecco Ma perché Aspettate un'altra Ma dai Ma non frime Se dai sei molto bravo Ciao dai Ciao dai Vabbè Cazzo Calmaio Ciao Ciao Sebastian E' stato bombardato Beh Io non muovi Vabbè Vabbè Ma dai Ma nero Scusi Ah Allora Scusi Ah Ma cosa No piccolo parcheggio abusivo buttate fuori i maniazi sembra combatti per la prima posizione se devi farlo fallo duro fallo duro brutto deficiente brutto brutto perché sono uscito spettacolo prendo io dionese barco di ho fatto bravissimo ho fatto un fortor di punto non ci dai vabbè che ha fatto la minchiata fina bene ha vinto mani sono l'elenco vabbè non è come ho fatto la grande cassata oh dio jeffrey dan